Posachedwapa tikupatsirani interview imene acheza ndi Samia Suleiman amene ali new Speaker of Parliament padakali pano, ndipo timve kuti iyeyo pa interview imeneyi wayankhula kapena kuti acheza naye zotani. Takhalani pompo mumvetsere. Tikulandireni pano pa Parliament Television pamene tikucheza ndi Speaker wa Nyumba ya Malamulo amene wangosankhidwa kumene Right Honorable Samia Gafar Suleiman MP, mtsogoleri wa Nyumba ya Malamulo amene wasankhidwa kuti atsogolere nyumbayi kuchokera mu chaka cha 2025 kufikira chaka cha 2030. Muli ndine Linda Masinga. Olemekezeka, congratulations posankhidwa ndithu ngati Speaker watsopano wa Nyumba ya Malamulo. Zikomo kwambiri Linda. Ndathokoza kwambiri potipatsa nthawi kuti ticheze nanu. Zikomo kwambiri. Koyamba ndimangofuna ndingomva kuti kodi mukuchimva bwanji kupatsidwa udindo umenewu kusankhidwa ndithu ndi aphungu a Nyumba ya Malamulo kukhala Speaker wa nyumbayi kuchokera 2025 kufika 2030. Nene kuti ndachilandira bwino. Ndinosangalala kuti zimene amafuna president zatheka. Choyambirira ndikuthokoza kwa president a Professor Arthur Peter Mutharika amene anandiganizira ngati mwana wamodzi kuti yayo mwana uyu akhoza kukwanisa ntchito iyi. Ndizakhala othokoza moyo wanga wonse. Ndi chinthu chimene sinachiyembekezere koma ndachilandira ndi manja awiri. Ndikudziwanso kuti ngakhale chisangalalo chili choncho komanso ni ntchito imene imabwera ndi zinthu zakenso zazikulu zimene ukuyenera kulongosola komanso kugwira ntchito. Ndiye kwanga changa ni chisangalalo komanso ndikudziwa kuti ntchito yayamba tonso pano. Ntchito yokuti tithandizane kukonza dziko lathu pamodzi ndi a president ndi executive. Ife ngati parliament tikuyenera kuti tigwire limodzi ntchito ndi boma kuti zinthu ziyese kufulumira kusinthika kuti Malawi aone kusintha kwabwino. Ndimangofuna ndingomva kapena mungo ndigayirako pang'ono mphindi imene munamva kapena kuuzidwa kuti mwaganiziridwa kutero kapena pa Chingerezi you've been nominated kuti mupikisane ndithu kapena muime nawo pa mpando wa Speaker. Munamva mutani mphindi imene? Pamene president anandiyimbira foni kuti tikumalizanso kampeni. Tinali titatopa ndi kuyenda kwa kampeni. Ndimaona ngati kuti sopano ntchito imene anandituma president ya kampeni tayigwira pano tipuma. Koma a president atayimba foni kuti ayi ndifuna upite ku parliament ukakhale ngati Speaker. Kunena zoona si chinthu choti chimene ndimayembekezera. Koma takhala phe ndikumvesesa bwinobwino zimene amalankhula president. Ndinazazindikira kuti udindo usopano wandigwera ndikuyenera ndichilandire chinthuchi ndichitenge ndiyende nacho. Ndikudziwa kuti president komanso a Malawi ochuluka anayika chikhulupiriro chawo mwa ine, ndipo ine ndifuna nditsimikize kuti sindiyakhumudwitsa kuyambira president komanso a Malawi kuti ine ndizagwira ntchito imene ndikuyenera kugwira komanso mwina mochilimika kwambiri. Kuli ntchito yambiri imene tikuyenera kugwira ngati parliament. Mangandanamo chakuti tikuyenera kugwira ntchito limodzi ndi aboma kuti masomphenya a president komanso manifesto yawo ikwaniritsidwe mopanda zopingapinga. Nde ine ndithu changa ndi chisangalalo kuyambira siku imene anandiuza president kuti ndikayambe kampeni ya Speaker. Kampeni ndithu inali yovuta, mwakhala mukuona tikuthamanga koma ndithokoze ma MPs nyumba yonse pondipatsa chikhulupiriro
kuti ndiyatsogolere. Ine sindiyakhumudwitsa, ndigwira ntchito imene andituma kuti zonse ziyende bwino. Tathokoza kwambiri. Olemekezeka, mwina pali mawu ena amene mukanafuna kunena kapena kuwonjezera pa zomwe mwina mafotokozazi? Chimene ndinganene nchokuti Amalawi ndithokoze kwambiri Amalawi. Ndakhala ndikulandira support yochuluka dziko lonse. Kusonyeza kuti Amalawi pali chimene aona mwa ine. Mwina ine sindikutha kuchiona, koma kwa ine kukhala kuzipereka kuti Amalawi mawa asaza dandaule kuti ndinalakwitsa. Ine ndifuna ndigwire ntchito yokomera Amalawi, makamaka kuno ku parliament. Mukuziwa kuti kuno ndikumene kumachokera ndalama zoyendesera boma, budget. Ine ndifuna ndilimbikitse makomitizi athu kuti agwire ntchito mochilimika, mozipereka, komanso aziwe chimene anthu athu anatitumizira kuno. Tili kuno kuonesesa kuti ndalama imene tikuwapatsa boma ayiyendese bwino, maprogramu awo akaphindulira Amalawi enieni Amalawi amene akupereredwa zinthu zambiri. Maso athu akhala pa Amalawi amenewo. Komanso ndinene pano kuti mawa nkucha pano a president atisankhira cabinet. Nduna zimene zikubwera ziyembekezere kuti ifeyo a parliament tiyakakamira kwambiri. Sitilola zakatangale, sitilola zaziphuphu. Makomitizi athu tiyapatsa zofunikira zonse kuti azionesesa kuti ndalama ya boma, ndalama ya Malawi ikugwira ntchito moyenera. Apo tichilimika kwambiri. Kupatula apo tikufuna kuti ulemerero wa nyumba ya malamulo ubwerere, komanso ma members athu, kuyambira ma members of parliament athu kupangidwa akupasidwa ulemu wawo moyenerera, komanso kuti onse akupasidwa chithandizo mosakondera, mosaona mbali, mosaona chipani chimene akuchokera, koma onse ngati ana pamodzi, ana pa parliament. Ineyo ngati kholo ndikonda anga onse chimozimozi, komanso ngati pali zitukuko zokuti tigawa zonse mofanana, mosakondera. Komanso kuphatikizapo pa parliament pali ma members of staff, anthu athu amene amatigwirira ntchito. Nthawi zambiri anthu amenewa timayiwala. Parliament ndi institution yaikulu kwambiri, sizoona zimene zakhala zochitika mbuyomu. Tikufuna tisinthe kachitidwe kathu ka zinthu kuti ogwira ntchito pa parliament nawonso azimva kukoma kuti akugwira ntchito mboma, komanso ngati bungwe limodzi limene likuyendesa nawo boma. Chabwino. Ndithokoze kwambiri olemekezeka potipasa mpata kuti ticheze nanu mukanthawi kochepa kamene mwina tinakuyitanani kuti tiyankhule nanu. Komanso tingonenanso congratulations. Tikufuneni mafuno abwino pa nthawi imene mukhala mugwira ntchito ngati speaker wa nyumba ya malamulo kuchoka mchaka chino 2025 kufikira 2030. Tathokoza kwambiri. Zikomo. Ndi mmeneso tachezera ndi olemekezeka Samia Gafar Suleiman MP amene asankhidwa kumene kukhala speaker wa nyumba ya malamulo amene atatsogolere nyumbayi kuchoka mchaka cha 2025 kufika chaka cha 2030. Ndine Linda Masinga, pitizani kuonera programu otsatira. President wantu osauka kuno ku Malawi, ndipo ine nimangoyima pa chilungamo, sinimagawa maswiti, nimangonena chilungamo. Lero ndi kuno ku immigration ya ku Lilongwe, ndipo uthenga uwu kupita kwa President Arthur Peter Mutharika kuti nkutheka kuti anthu sakukuuzani chilungamo zimene zikuchitika kuno ku Malawi zokhuzana ndi ma passport. Amene mukuwaonawa ndi anthu amene akugona ku immigration kuno, azimayi limodzi ndi ana, kusiya mabanja awo, ena achoka ku Nkhotakota, ena achoka ku Salima, ena achoka ku Mchinji, ena achoka ku Nkhatepe, ena achoka mu Lilongwe momuno, komano akukhala kuno masabata ochuluka kwambiri kufuna passport. Izi ndizomvesa chisoni. Kodi Amalawi mukukondwera nazo zimenezi? Azimayi mukukondwera nazo zimenezi? Uthenga umene ukunena kuti upite kwa President Professor Arthur Peter Mutharika kuti bwana, pamene mwalowa mboma
mwapezera mavuto awa mavuto okonza daladala chifukwa kale ndi kale nkhani za mapassport sizinali George nkhani za mapassport zinali chonje ndipo kunoko anthu akumachita kumagulu amafomu komanso kumalipira ndalama zina zapaderanso bwana president anthu ena mukwaona apawa analipira kale mapassport yao koma akuwauza kuti alipirenso malo ano bwana president malo ano amene mukuonera ndi malo amene chakudya palibe matoilet palibe anthu amene wakuzunzika ndipo akumakhala kumagona kuno osasamba kodi zimene zindikabwino azimayi mukwaona amayenera kuti azikhala anthu a ukhondo koma ukhondo ujaso watheranso komanso maofisi mukupangikanso ena chipongo momu akumafusiranso azimayi wake izindikombesa chisoni so a president kumene muliko komanso nyumba ya malamulo imene padakali pano mwapezano speaker wa nyuwani ngati Samia Suleiman komanso deputy Victor Musowa komanso Esther Jolobal mugwirizane ndi anzanu ku parliamentiko kuti mwavuto ngati amene wawa muathese chifukwa usu Malawi umene tikuuziwa kodi ino a Malawi mukukondwa kapena si mukukondwa tinabwera kuno ku immigration kuti a Malawi muzionere nokani maso anu chifukwa ina ife tikamanena timaoneka ngati ndi osuta chamba kapena iyayi ni madya cocaine kapena mutu wanga sumayenda bwino tikamakuuza nikunena kuti ku Malawi kunoko chilungamo kulibe anthu ozunzika muno Malawi ndi osauka ndi chifukwa chake pano pasi mukuona pa wina asali olembera onse osauka ndi amene akuzunzika even olo tikamamangidwa timamangidwa ndife osauka koma olembera ndi amene amakhala m'manja mwa Mr. President tikupempheni pamene mwapeza mavuto awa mupange machawi kuti mukonze ku immigration moti zimene mukuona kunozi kuno ndi kulilongwe ku capital city kodi ndi uthenga wanji umene tikupereka maiko ena kumaona anthu azimayi ndi ana akugona malo ngati awa opanda matoilet opanda bafa opanda chakudya ena akugonera chimanga chocha komanso kuchipeza chimanga chochacho ndi mwayi ndiye kuti munthu amene ali ndi